Chithang hon chila katei thang hon thāda, mi katongkha coronavirus wui maramli khararchan sālaga leiya. Kathāda hiyākha kateowa khanao hina hiyākha zakkashi mikumoli kazang sakshap haokhala. I kharam khaung khavāla maleimana, kala nganuishap, phasā mathāshap haida iliva khikha mathāmara da phaningsai. Kha kasuirak i phasāli kazā haowa, kala ngachilāk haowa. Ina doctor li vāyanga, kala test sālu jihaowa. Ili room li khuivāda result hāngmi. Ili COVID-19 kazāhaira. Ina kathāda kali vāman khuihaokhala i phap matararthuwa. Kazā kahai mili nganaida ngaso kapamla maleimana. Kazāt chi doctor na ngahānmida kharai samphanga. Kala iwui kachot kuphaira da phaningsai. Kha akali hakkhamei ngararphaki kaji leisāhaowa. Khiwui vang eina mibingna iwui khayon thāda chiyākha zakshida khuimihaokhala, iwui ming yaruili ngayaomilaga, zakshilāk eina khararchan sāvaimihaira sāya. Kachikathā mi kaikhanava iwui khamongli, zathaolu corona zathaolu dala rākapisangmiya. Inao khanganui china ngahānna, i khikha mangahānkārarthuwa. Ina dukanli ot lokhavai khavā tharan, ili marālo ngasakngaimana. Iwui office wui akhavānala otpam miluishitngaithumana. Ili shokda khalei maram hina ning sāzilāk haowa. Mi katongkhana ili ngateihāng kahai miyur thāda phaningthui kahai. Shongfa khoreilila mazatkapai. Otpamla shimān hao. Katongkha hi phaninglaga ngayā lambi vāmana. Zatla mamayuisangrarmana. Iwui wukkhanang chi mahāngrarmana. Akhava ili sāzilga thuihaira, kha mibingna ili zakshida kakhuiva mathuihaimana. Ili hāngkhamachit mathuihaimana, ili tak zakshi khami mangasāmana. I yonhaira. Ina nali zakshilāk eina treat kasā chiwui vang kha pheomilu. Mi saikorana ngachee ngachamlāk eina leidalei. Kazāt hi kathar sāhaokada kachungana matheivāranga. Kha ina theikhuihaira, akha hi discriminate masāmana. Kala thangkhava nali rākashok thāda ilila rāshokhaipai. Ithumna COVID kazā kahai mi akhawui mirinli hiyākha zakshida sāshimānmida khalei hi shaphaosa. Kala ithumwui vangda COVID kazātli ngararzatda khalei medical staff kala volunteers bingli zakshida makhuila ningshisa. Stigma kala discriminate kasā hina ithumwui phasāli, ningli kala thangthangwui ot ngarut mangāli sāzaya. Kala hithāda rākashok otshot hina khanao khanāli mi akhali rākazā hailala, mahānglengla ngathum pamlaga, kazāt mavāngahāla, shimli pamlaga, mi tarākhali akha hi ngayaomi kahai rāshokpaiya. Chiwui vang zakkashi ningphanin kala pao makhamashung khangayao hi masāsa. Nali kazā sāshi kaja nali sheba sāmingasak khangai thāda athumlila sheba sāmilu. Khiwui vang khala jilaga akhama na ili kazāhaipai.